Bang. Bantuin nih si Polo. Lo ambilin ya pupuk kandang si Beken buat mupukin pun-punan ya. Lo kerja berdua, Abang, ya. Lu ambil aja sendiri, di sana banyak noh. Bantuin toh, Cos. Bantuin apaan? Masing-masing kan udah ada kerjaannya. Dasar males lo. Katanya kerja sama. Kerja sama, kerja sama. Gua nggak mau, ambil sendiri. Nggak mau ya wes toh. Ya, Bang. Sini. Ah, ikut-ikut aja lo joget. Enak kok, Bang. Ya sekali-kali toh, Bang, mosok kerja terus. Bang, nganu pupuk kembangnya habis loh, Bang. Ah, udah. Lo ambil pupuk kandang sana, no. Jangan, Bang. Yang itu masih baru, masih mambu kok, Bang. Sok banget sih lo jadi orang. Ah, mambu-mambu. Di sini banyak yang mambu nih. Pencas sini. Ya, Bang. Bantuin nih si Polo. Lo ambilin ya pupuk kandang si Beken buat mupukin pun-punan ya. Lo kerja berdua, Abang, ya. Lu ambil aja sendiri, di sana banyak noh. Bantuin toh, Cos. Bantuin apaan? Masing-masing kan udah ada kerjaannya. Dasar males lo. Katanya kerja sama. Kerja sama, kerja sama. Gua nggak mau, ambil sendiri. Nggak mau ya wes toh. Dasar tompel. Ngomong apaan lo? Aku ngomong apa? Lo, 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 lo. Gitu aja takut. Mbak Halimah. Eleh, katanya bola, kok gelasan? Katanya sekolah, pacaran. Tom, jangan lupa ya, lu pura-pura jadi kakaknya si Titin. Jangan kelepasan bilang cowok gue ya. Beres, darling. Ih, darling, darling. Masuk yuk. Duduk dulu ya, bentar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pulang? Siapa? Dianterin Tominya, pacarnya abangnya si Titin. Tuh, dia masih ada di depan. Temenin deh ya. Nya lagi tanggung gitu ya. Iya deh. Ayo ke depan dulu ya. Iya. Meh. Si Titinnya mana? Gak ikutnya. Katanya dia lagi repot. Ya, udah ya. Ayo ke depan ya. Sorry ya, Tom. Nunggunya jadi kelamaan. Ah, nggak apa-apa. Kalau buat kamu sih, nunggu setahun juga boleh. Alah, gombal. Ma, bokap kemana? Kok nggak kelihatan? Ada. Bokap lagi kurang enak badan, tidur. Oh. Ima, hubungan kita gimana nih? Apa mau backstreet terus? Ntar, kalau ketahuan bokap lo, bisa berabe. Mendingan terang-terangan aja. Jangan dulu. Babe kan orangnya streng banget. Nanti kalau hubungan kita malah buyar, gimana? Ya tapi gue yang pegel. Sandiwara terus jadi abangnya si Titin. Ah, biarin deh. Demi kelancaran hubungan kita. Ame, ah udah deh. Pokoknya mau lancar apa mau bubar? Iya deh, iya deh. Itu aja ngambek. Selamat siang, Pak. Nah, selamat siang. Halimeh? Iya, Be. Udah pulang sekolah lo? Udah. Dianterin ame abangnya Titin. Oh, Iya, terima Pak. kasih ya nganterin si Halimeh. Iya. Si Titin nggak ikut? Enggak, Pak. Si Titin anak keberapa sih? Dan dari berapa saudara? Anak kedua dari... Anak kedua? Tempo hari dia bilang anak keenam. Iya Pak, bener Pak. Maksud saya kedua dari belakang. Kan semua saudaranya 7. Udah deh, si Tommy mau pulang, Be. Ntar kalau dimarahin sama papinya gimana, ye? Nah iya deh. Tapi jangan lupa ya, salam buat adiknya. Si Titin. Baik Pak, Permisi. Nganterin dulu ya, Be. Aduh, lu sih, gua sampai keluar keringet dingin nih. Alah, semuanya bakalan beres. Beres sih beres. Jantung gue dak dikduk. Nanti kedengeran babe ah. Gue balik dulu ya. Iya. Hei, ini ngapain Mas Polo? Kok ngapain toh? Ya, yang kamu lihat lagi ngapain? Lagi mainan kembang. Mainan. Wong kerja kok main-main toh? Halimah, yang nganterin kamu tadi siapa toh? Diantar Tommy, abangnya Titin. Kenapa emang? Alah, abangnya Titin apa? Pacarmu toh? Ih, so tau lu. Ye. Ya tahu toh. Wong gelagatnya aja lain. Ih, orang enggak. Jangan STB deh. STB apa toh? So tau banget. Mas. Ada apa, Mbak? Ada pohon palem? Ada. Ada, Mbak. Mau palem apa? Mau palem botol? Apa mau palembungan? Mas ini lucu ya. Ada mau beli pohon palem kok. Bukan beli pelembungan. Nanti meledak aja. Meledak? Kayak kompor aja. Bisa masak, po? Ya bisa dong. Mas, perempuan kalau nggak bisa masak, nggak disayang suami. Hah? Apa iya toh? Iya. Oh, Mbak ini bisa aja. Kalau yang ini berapa, Mas? Kalau yang ini Hah? buat Mbak murah aja deh. Berapa? 50.000. 50.000? Heeh. Mahal amat. Ya enggak murah toh, wong 50.000 aja kok. Kalau 5 gimana, Mas? 5 apa? 5. Nah, nek 5 rupiah ya buat beli korek kuping aja nggak dapet. Oh, Ya ada udah, harga benernya berapa dong? Udah mau harga yang bener. Ah. 20.000. 20.000? Ya, kurangin dong. Buat penghijauan nih. Ya, kalau mau. Kalau mau buat yang hijau-hijau ya kangkung, bayam, rumput. Ya, Nun, buruan. Iya, Bang. Nih, asiknya. Duduk dulu. Mau kemana sih buru-buru? Bang. Bang Manap, lu kan di rumah sakit. Lu kok nggak nengokin sih? Pengen sih ayah nengokin. Cuma kan ayah takut, Bang, digebos sama bininya. Nah, lu gimana? Makanya punya pacar tuh yang masih single, aman, kayak saya ya. Jangan percaya, ngibel dia. Di kampungnya bininya 3. Kalau saya sih bener, perjaket tulen. Ting ting. Nih, liatin kalau nggak percaya KTP gua. Semua lelaki sama, ngaku bujangan, kagak punya bini, kagak taunya anaknya bererot. Sebel. Nggak semua gitu, Don. Bul, mau ngomong soal gambang gimana? Kalau tukang gambang nanya soal sewa gambangnya, siapa yang tanggung jawab? Kamu ya? Nah, nggak bisa gitu dong. Yang tanggung jawab tetep Bang Manap. Gua kan terima komisi doang. Ya tapi kan si Manap di rumah sakit. Nah. Rencana main di hotel gimana? Wah, itu mah beres. Rencananya besok gua sama bos gue datang ke rumah Bang Mamat lagi, nambahin perskot.